Akashpani Imphal, Maibam Dwijamani na pau pazari, ahanbada maroiba pau. Laisram Kamal Babu mangkibagi matangda inquiry committee ma semduna thiganaba High Court of Manipur da khangankre. Sangsad ki lingtham mifamda Manipur gi irangi matangda khananaba MP Gaurav Gogoina House da adjournment motion thangatkre. Sarkar na mobile internet service makata na tha asigi manga phawba athingba thamle. International Day of Persons with Disabilities ki thorom ngasi malem gi atai mafam singa loina Manipur da su paksana pangthoknaki. Amasung Pradhan Mantri Narendra Modi hairi anuba criminal law ahum leibag asida mai pakna sanhan bangam kibadu zati asigi mai pakbani. Laisram Kamal Babu mangkibaga mari lenana thijin humjinaba committee ama semnaba High Court of Manipur na khangankre. High Court of Manipur ke Chief Justice D. Krishna Kumar amasung Justice Golmai Gaiful Selu Kabui aligi division bench na ngasi takiba rai amagi matung ina Laisram Kamal Babu hariba misagasi kanaguma miyoi kharana namduna phaduna pukhibara natragana masa mathomta lot khibara haibadu khangtokna ba inquiry committee ama semnaba khangankhibani. Inquiry committee asida Kangpokpi Jilla ki district magistrate, Jilla asigi superintendent of police, Imphal West Jilla ki superintendent of police, 57th Mountain Division ki commanding officer yauri. Makata na chinbegi thabag asida Kamal Babu ki imung manung ki miyoi singnasu hiramasiga mari lena makhoita leiba document natraga record na singba piduna committee asida mateng pangbasu yagani hairi. Haujik Chathariba Sangsad ki ningtham mifamda Manipur da haujik thoklibi irang asigi matangda khananaba Lok Sabha da Indian National Congress ki deputy leader MP Gaurav Gogoina House da adjournment motion ama ngasi thangatkre. Lok Sabha ki Secretary General da thaba adjournment motion aduda Manipur da tha tara Nepal helaba irang asina miyoi lising kaya mayum lehendaba madi miyoi begi hak khonggaung na baloina sel thum ki phibam da ka henna sauhalle haiba wafam yauri. Mahaki motion aduda Gaurav Gogoina hai Manipur da Kanglup ani ki marakta thoklibi irang asi sarkar na loisinduna tangdu leitaba purakpa ngamdre. Myanmar ga tainaba Manipur gi ngamkai paringda ningthina sambal khada basina maram oiduna Myanmar romdagi Manipur da khusu khulai sing puthok pasin tawba amadi drug lalonmagi samasya kya mayokna hale. Lojana irang asi kendra sarkar na lumna lawdaba amadi irang loisana bahona tabana lamdam asigi senthok lambi da sauna akaibe pire. Irang asigi matangda sangsata ningthina khanaduna leibag asigi amata oiba amadi apunbagi saktam da singdar liba sil loisana bahona bagi matam oire. International Day of Persons with Disabilities ki thoram ngasi malem gatai mafam singa loina Manipur da su paksana pangthoknaki. Kumsi segi palan thoram asigi hiramdi amplifying the leadership of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future haibasini. Mapung eba thoram Raizagi Social Welfare Department sinduna Imphal gi ibo ema sumanglila sanglenda pangthokhi. Thoramadu da saru yaraduna persons with disabilities Manipur gi State Commissioner Waikhom Biharin hai Haksang ki phibam mimana draba singda hingbagi mahau khangna makhoi gi punsi mahing phaganana ba sarkar na leptana honari. Haksang ki phibam mimana draba singa mari lena paikhat payai pathorang ki kana basing mapung phana phangana ba hona bada miyamna mateng pangbina ba Sri Bihari na appeal tawkhi. Thoramatu da saru yakhiba Social Welfare gi Director Ngangom Utamna hai Sarkar Maruina Social Welfare Department na Haksang gi phibam mimana draba singidamak yai pathorang kya paikhatuna kanna hona badagi miyamna makhoidi yengbiramba hanthaba miyeng sing tamna hantharagli. Miyamna su Haksang gi phibam mimana draba singbu lura chana loina bituna makhoibu miyam gi marakta tenduna thauna leine hingna ba hona bada mateng pangbi haina appeal tawri. Puning handa da vida aigi ngamjari ba field da chalaga housing department na su skill development da puning changchalai CRC na su moina ngamjaba thakta skill development tauri commissioner disability na su skill development ki program silli sugumba program singsi tauraga isa da skill leiraga isa gi santhok lambi leiraga isa itomda hingjaba ngamaba matunga Manipur se mai pakpa persons with disability na punthan thanba ma wahalasi. Spastic Society of Manipur, Rotary Club of Imphal amasung Rotary Club of Polo City ni senduna ngasi Imphal West ki Tapopi Bazar da leiba Society aski office da palan thoromasi pangthokhi. Thoromadu da saru yakhiba MLA Karam Syamna hai Haksang ki phibam mimana drabasu wakhal da miyoi amani haina saukthong ni hingma ngamliba du sauraba gun amani.
disabled oiragasu ai isana yamna chapthokchaba amaga loinani hingba ngamido adu nangina khunne adu ngamgadabne akoi pangal kanba normal people sina moi ubuda mating pangning bodi wakal lo la alo matada akoi civilization je thak yone nang lawgadori adu akoi madu wakal lo laisi moi bung sisi mating pangse angam bathakta any department moi yawana karangada tra top wakal lo namada moi pokai ta lawina. All Manipur Disabled and Handicapped Persons Development Agency amasung Thaunauzam Sauba Memorial Charitable Trust na sentuna International Day of Persons with Disabilities ki thorom ngasi singjamai sanga makha khetri likai da pangthokre thoromatu da Thaunauzam Sauba Memorial Charitable Trust na tha khudingi disabled sing da piba pension singjamai kendra ki disabled warba miyoi sama da pikhi thoromatu da wangang bada trust asigi managing trustee Thaunauzam Roman hai haksang ki piba mima natraba sing asi hona ba yamna kanba isone pithorak bagun loina raklaba miyoi kanglup amani makhoi bu hanthane yengbebi ki mahutta pungning thogar piduna sogar pegidabani World Disabled Day lisingani kunmari Thobal Jila da su ZEO office ki conference holding si pangthokre punna haksang ki piba mima natraba angang kuthra tarukta khudol por piduna pungning thogar khi Palan Thoromasi Cheribamgi Lakhimpur Leba Institute for Children with Disabilities ICD came to su pangthokhi Palan Thoromasi Thobal Jila da su Development for Women's Program Center Thobal Wang Matabane Sendulangasi Center asigi hold the pangthokre Rising Forest Bibang Sentuna promoting industrial capacity amasung ease of doing business haibiramda nomagi oiba workshop ama Imphal gi hotel Imphal ngasi pangthokre Thoromatu da saru yakhiba Rising Principal Chief Conservator of Forest Anurag Baspain hai Manipur si mahausa gi pothok amadi kala sanskriti gi polam kaya watana leiba lamdam amani ina khulaba lamdam asigi pothok sing de yungpham oiba industry sing likhatpana lamdam asigi sel thum gi phibam phagaran mangamgani lamdam asigi umangi saruk sa da humbudra manga oibana umangi pothok sing da yungpham oiba industry sing likhatpa haibasi lamdam asigi sel thum gi phibam phagaran bada sauna mateng oigani paugi marak thana atenba break ama Manipur da amata ngairaba cancer layangi PET CT machine leiraba AOI Babina Speciality Hospital na cancer khangdokpada chawna mateng pangli machine asina cancer gi stage lepa amadi anaba mafam sing khangdokpagi amata ngairaba machine ni CMHT PMJY health card paiba singi oina lemna khudong chaba pizeri Dr. Singh na tumor board phamduna anaba sing layeng bada chawna mateng pangli Akupa Marol Gidamak NABH Panglaba AOI Babina Speciality Hospital Sajiwa Jail Road Khabai Soy Imphal East Tanabiu Tabiriba Pawasi Akas Bani Imphal Tegini Manipur ki hojik oriba phibam masigi yenglaga kanaguma singna social media da aranba paw sandokpa phajadaba wahi wata sejanaba madi aranba video messaging thakatuna miyam da lan onba yaba phibam lebadagi sarkar na jila kharada mobile internet service thamliba athingba makata na tha asigi manga phaw sandokle Rajagi Home Commissioner N. Ashok Kumar Thokpa Cherolaman Hai, Internet Service asi Imphal West, Imphal East, Bisnupur, Thobal, Kaksing, Kangpokpi, Surasanpur, Jiribam Amadi, Pherjol Jila Singda, Tha Asigi Mangagi, Lumidang Wairam Pung Manga Minute Tara Manga Phoba, Athingba Thamle. Manipur ki irang number moiduna lanjena duna leiriba internally displaced persons IDP singi pifam thokpa sanpham sing matam sana pithok pinaba Mitei Council More amasung Mitei Society Surasanpurna Rajagi Home Commissioner Ashok Kumar ga unaduna taksin khre unabatu da Sri Ashok Kumar na IDP singi pifam thokpa tengbang gi sanpham sing tha asigi tara manga phawbade pithok lagani haibegi thajaba perakle hairi relief camp ta leitaba IDP singi su Tangai Fadaba Polam Sing Makata na Piki Gani Hainasu, Home Commissioner na Tazaba Piraki Hairi. Lema Kongdaleba 57 Mountain Division ki complex ta November Kunmangada Sankhi Badiki Thiba Kangdana Lady Bas Silmi, Laisram Kamal Babu Butek the Kaidana Tatu Piranaba, Mitei Society Surasan Puramasung, Mitei Council Morena, Marile Nebasing the Apil Tauri. Mahapung ngasi phawba langla langjil amata khangdana madi puthokpa ngamdana leiba sina meyamda khoirang khoisaw na hanba kaya po leba si authority na athuba matamda tangai phadaba thabak sing lokur pituna ko anbinaba apil tawri Krishi Bigyan Kendra KBK Likhat KBK sei yangkai mapung pharakpagi Golden Jubilee thoram gi saruk amoina ngasi khangabok ta leiba KBK Thobal gi office ta sayola masumna sathagadaba Krishi Sorna Samriddhi Week lising ali kunmari hawtokrai
थोरमदु मणिपुर लेंगाकी एग्रीकल्चर लोइसंगी मखादा ICAR ATARI Zone 6 उमियम मेघालय अमसुंग KBK थौबाल सिनबनी थोरमदुदा सयोल अमसुंगना पांथोकदबा किसान मेला अमसु हौदोखी कक्सिंग पुलिस कमांडो की अपुनब कांगबु अमरंगरंग कक्सिंग लमखाइदगी KCP PWJ की मरी फारे पुलिस की पाउनाई मखोइदगी M20 की पिस्तौल अमा दिमा लेटर अमसुंग अहांग टेक्स रिसिप मरीफु फागतखी फागलब पोलम सिंगल लेना फागलब मियोसिंग मखाताब थाबक लोखनबा कक्सिंग पुलिस स्टेशन दे सिनखरे भारत की हिमालयन रीजन द इफुट सिंह मांगसिलपगी थेंगनरिबा समस्या सिंह असिग मरी लेना ngasi मतौ करमने इफुट सिंह निंगथीने संगतकनी हाइबेगी मतंगदा नुमित हुमनी की ओइबा वर्कशॉप अमा उखरुल जिल्ला की लुंगहरदा ngasi दगी होंखरे वर्कशॉप असी माउंटेन इंडिजिनस नॉलेज सेंटर उखरुल डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज ICIMOD अमसुंग ACWADAM न पुने सिनबनी ट्रेनिंग कैम्प असिदा अखंग आइसिंगना इफुट सिंह मपांगल फानबा मांगखिगदोरबे इफुट सिंह योखतपा मदी मसिग मरी लेनबा हिरम कयादा वांगांगनी असम राइफल्स ने सेंदुना टेक्नोपल जिला दलेबा बटालियन हेडक्वार्टर्स दा ngarang मालेम की एड्स नुमित पालन तौखरे पालन की सरुक मोइना चीफ मेडिकल ऑफिसर ना जवान सिंह दा आई साइबी एड्स मतौ करमना ngakthokani amadi masigi layeng karamna sathagani haibagi matangda wangangki Walnut Development Officer Moria Masung Department of Horticulture and Soil Conservation Technopal Sinduna Integrated Development of Horticulture Scheme की मखादा निगम थादा थानबा मना मसिंगी मुरु मरांग येतोपकी थोरममा टेक्नोपल जिला की मोरे सब डिवीजन दा ngasi पांथोखरे नोने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के लोंगमाई पार्ट 4 पीस लैंड लेबा वुमेन सोसाइटी ने सिंदुना लोंगमाई पार्ट 4 दा लमतु सेंगदोपकी थोरममा पांथोखरे आकाशवाणी इम्फाल की पाउ ताबिरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ पांथोब थोरमदा अनोब क्रिमिनल लॉ अहुम भारतीय न्याय समिति भारतीय नागरिक सुरक्षा समिति भारतीय साक्ष्य अधिनियम माई पाकना चनहनब ngमखिबा अदु जातिद कथोखरे सही असिगी जुलाई अमदा लेबाक सिनब थुंगना चनब हौखिबा क्रिमिनल लॉ अहुम असिना लेबाक असिगी आइन की चना कांगलोन हेना मनुंग मपान फाउना उहनबा हेना मतिंग लेबा अमसुंग हौजिक मतमगी खुनाई की तंगाई फदबगा सुसिनबा ngमहनबा पांदम थमली थोरमसी की नुंगी वाखलोंदी असोय अंगाम लेतब खुनाई साखोलब भारत सैरा की बहुता असुम फंगनब हाइबसनी थोरमसीदा आइन सिंह असि थाबक तो ओंथोकपा अदु हकथेंगना मियाम द उथोकनी अदुगा आइन सिंह असिना क्रिमिनल जस्टिस की मौंग अमुक हन्ना करमना सेमदोक लबगी हाइबदसु उटकनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ क्रिमिनल लॉ अहुम असी मपुंग फाना सनहनबगीदमक पंजाब अमसुंग हरियाणा हाई कोर्ट की उकिल अमदी चंडीगढ़ बार की मिहुत सिंहबुसु थागब फोंदोखी थोरमदु सरु यारदुना गृह मंत्री अमित शाह हाई सही अहुम की मनुंगदा क्रिमिनल लॉ अहुम असी लेबाक सिनब थुंगना सनहलगनी मागना हाई लॉ अहुम असी मियामदा असुम वायल फंगननबगीदमक सेमखिबनी हौजिक सानबगी पाउ नाउरेम विक्टर दगी था सिगी तरा मरी अमसुंग तरा मंगादा पांथोकदोरिबा हुंफुनिथोय सुबा मिस्टर मणिपुर लिसिंग अनि कुनमरी द सरुक यागद यानबगी दमक फॉर्म थाबा हौरगनी सरुक यागदबा सानरोय सिंगना खुमन लंपाक्ता लेबा ऑल मणिपुर बॉडी बिल्डर्स एसोसिएशन की ऑफिस दा लाक्तुना फॉर्म लौरनबा हाइरी छत्तीसगढ़ की नारायणपुर पांथोकदौरीबा 29 सुबह सीनियर वुमेन्स नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप फॉर राजमाता जिजाबाई ट्रॉफी 2024-25 सरुक यागदौरीबा मणिपुर टीम ऑफिशियल सिंगी मिंग लौथोखरे कर्नल KSH अरुण कुमार मेमोरियल 4th इंटर डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल टूर्नामेंट 2024-25 मथंग थागी अनीसुब चयोलदगी हौरगनी सरुक यागदब टीम सिंगना डिसेंबर 10 फाउबगी मनुंगदा रिपोर्ट तौरनबा ऑल मणिपुर फुटबॉल एसोसिएशन की चेरोल अमना खंगहलकली ओमान की मास्कोट चथरीबा मेंस जूनियर्स एशिया कप हॉकी 2024 ngasi डिफेंडिंग चैंपियन भारत का मलेशिया का सेमीफाइनल द सानरगनी मैच असी ngasi नुमिदांग पुंग 9 मखाइदगी हौगनी भारत की हॉकी टीम असिदा मणिपुर दगी प्रियो बर्टा अमसुंग थोकचोम किंगसन याउरी अतोपा सेमीफाइनल मैच अमदा पाकिस्तान गा जापान गा थेंगनगनी फाइनल मैच हयेंग सानगनी थाईलैंड की बैंकॉक द पांगथोकलिबा एशियन ई स्पोर्ट्स गेम्स द भारत की पावन काम्पेलीना सेंजन की तकमाल फंखरे भारत की ओइना गेम्स असिदा सेंजन की तकमान फंगबा असिना अहानबनी नेरोका FC क्लब ता अनोबा सानरोय सिंग रजिस्टर तौबदा अथिंग थमलंबा अदु लौथोकले हाइना ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की जनरल सेक्रेटरी की चेरोल अमना खंगलकली दिजमनी अरोबदा मरोबा पाउमु
Laisram Kamal Babu Mangkibigi Matang the Inquiry Committee Masamdona Tiganaba High Court of Manipur Kangkre. Sangsad ki ningtham mifamda Manipur gi irangi matang da khananaba MP Gaurav Gogoina House da adjournment motion pukat khre. Sarkar na mobile internet service makata na tha sigi manga phawba thingba thamle. International Day of Persons with Disabilities ki thoram ngasi malem ge tei mafam singalwan na Manipur da su paksana pangthong na ke masung Pradhan Mantri Narendra Modi in hairi anoba criminal law ahum leibak asida mai pakna sanan mangam khibadu zati asigi mai pakbani. Paulo